Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sifuna uqale sithi ke sibale into eziyi-4 ezizokwenza into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ibe ingaphumelela pha kulaa mdlalo wedebhi. Masiqale senjenje ke baphulaphuli phambi kokubana ke singene kwezi zinto siza kuzibala. La maqela omabini ke eza kulo mdlalo ohlukene ngoba iKaizer Chiefs ke ndicinga uba iphumelele iimetshi zade zambini zeligi, ayikabethwa. IOrlando Pirates igqitywa pha kabuhlungu iMamelodi Sundowns ke apha phantsi kweBetway Premiership. Yabethwa ke napha izolo abafana abadala bekhutshwa pha liqela leKaizer Stars apha kuNedbank Cup ke baphulaphula bagqejwe uduma olungophiyo pha izolo. Endicinga into yokubana ke ngoku nesankxe siye sasikhulu kakhulu ke apha kumakhasi onxibelelwano apho ke kubonakala into yokubana ke noko abalandeli beqela Orlando Pirates noko abaphathekanga kakuhle kukhutshwa kwabo phaa kwiNedbank Cup. Bebesebeyibalile ngoba ke oompondo zihlanjiwe ke beNedbank Cup abe bedifenda. iKaizer Chiefs ke ikhulule ijezi kuqala. Mamelodi Sundowns ke nayo yabethwa phaa, ibethwa liqela leTS Galaxy. Ziphumile ke iitim zontathu ezinkulu ke zilapha ke eMzantsi Afrika phaa kwiNedbank Cup. Iya ke Orlando Pirates ke kulaa mdlalo nge-28 isophisi manxebanxeba. iKaizer Chiefs ke yona ke iya noko akukho nto ingako xa kuthethwa ke ngemidlalo lapha eligini. Ewe ke nabo bagqitywa khutshwa phaa kwikhefu abafana abadala, kodwa ke noko xa kuthethwa ngeligi akonakalanga kakhulu. Yenye ke into yokuqala ke ebonakala ngayo iKaizer Chiefs lokubana ke noko singayinika into ethi ke ingayiphumelela la metshi ngamanye amagama, ngoba apha eligini abafana abadala baqhuba kakuhle kakhulu, abakabethwa futhi ke ababethwa njalo apha eligini. Okwesibini ke abaphulaphula ke sijonge into yokubana ke siqaphele midfielder iKaizer Chiefs ke abafana abadala phaa, abafana ke noMabuye Ndlovu ukuya ke phaya ke kuThabo Cele. Asizumbala kakhulu Sibongiseni Mthetho, sikava nto ingako ngayo uba umfana omdala ngabe ubuyile. Sibale napha koLelepe emacaleni, sibale napho Phulemoti, sibale koMduduzi Tshabalala. Sijonge indlela abaphefuma ngayo ke apha kwiligi abafana abadala. Siqwalasele ke midfield Orlando Pirates. Orlando Pirates ine-players ezinamandla, ine-players ezidibeneyo, inesquad esiluqelimba. Isquad se-Orlando Pirates sihlangene, sisquad sokuwina ii-games, kodwa xa behlangana neKaizer Chiefs baphulaphula ke iba khona laa nto uyibona into yokubana ayibonakali le nto yokubana ke banee-players ke banesquad esingqingqwa esokuthatha okanye esokuphumelela ii-matches. Ndiyakwenzela nje umzekelo baphulaphula ke njengoba zawudibana nge-28 ezaa tim, akuzucaca uba yeyiphi enesquad esiqinileyo, yeyiphi engenasquad esingaqinanga. Phaya kuzawusetyenziswa amaphutha iphumelele itim. Kaizer Chiefs ke iyagunya ke nge-counter attack xa idlala ne-Orlando Pirates. Ixesha elinintsi ke babamba nge-break ngoba iOrlando Pirates iye ize ihlasela yonke kwanele nje iKaizer Chiefs uwina laa bhola ikhawulenze yenze i-counter attack. Zizinto ezininzi ke ezo ke ziye ziyichane iOrlando Pirates xa idlala phaa neKaizer Chiefs. Enye into ke phela ndijonge i-right back yeKaizer Chiefs ke ithande ukuba namandla right back eKaizer Chiefs kune-right back ke ze-Orlando Pirates. Zothi ga ngoku siqwalasela phaa uThabiso Monyane, siqwalasele phaa uSolomons, sibone into yokubana ke banamandla kakhulu kwicala ke le-right back xa sibadibanisa phaa ne-right back ze-Orlando Pirates. iKaizer Chiefs ngasebenza kakhulu ke ngelaa cala lasekunene xa idlala phaa ne-Orlando Pirates. Obaphulaphula ke asinoyibalekela into ethi ke laa metshi yedebhi akho mntu ngathi kuzawubethwa le, kuzawudliwa le. Zombini ezaa tim kuyonakala xa sihlangene, futhi ke ingakumbi kule nedebhi ngoba iOrlando Pirates ibheka phaa imanxebanxeba, iKaizer Chiefs phaa ibheka phaa izawuzipholela, ijonga amaphutha ezokwenziwa iOrlando Pirates, emveni koko ke ikhawule ukwenza i-counter attack. Enye into ke iKaizer Chiefs iyadlala ngolwesibini, idlala phaa neqela leStellenbosch. Abafana abadala beKaizer Chiefs ke uba baphumelele
baphumelele pha ngolesibini baphulaphuli nize niyazi into yokubana ke bazawulala bena 33 points. Xa bebheka pha kwiDerby Bafana Bafana bazobe beyinika ke beyibeka ku-under pressure Orlando Pirates ngoba yaluza pha iOrlando Pirates. Kaizer Chiefs ke seyina 36 points seyithe nca kakhulu apha ku-Orlando Pirates. Laa nto baphulaphula le league yilaa nto abantu abaninzi bathi ke neKaizer Chiefs le abafuna ukuyikhupha kakhulu kwile league ngoba ziimetshi zimbini ezikabathatha zewabeka pha kwi-Orlando Pirates. Xa inophumelela phakathi evekini Kaizer Chiefs iphinde iphumelele pha nge-28, loo nto ithetha ukuthi la maqela ke aphinda adibana ahlangana pha ngaphambili kuposition 1 ibe yilaa nto kuthiwa ke ngoku zindala zombini ngoba ndiqinisele umohluko pha uyawuba ngu-2 points kuphela xa iKaizer Chiefs yaphumelela ezi matches ezimbini. Baphulaphula ndifuna ke ndive kuni ke into yokubana ingaba nina niyibona njani ke le derby soba phakathi kweKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leOrlando Pirates. Nize ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.